Mbuo jiez sin baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung mingh yiem nzung ndaauv bung 206. Mv diuh nzung heuc Hmuangx Ndaangc Cingx Daaih Njang. mangc nyei buo dauh mbuo gorngv ndeic duih nor, mbuo gorngv ndeic duih naaiv buo dauh nor, mbuo sienx Yesu mienh maaih buo dauh oc, maaih buo dauh sienx Yesu. Mv baac maaih yietc dauh se benx Yesu nyei mienh oc. Se hnangv nor, mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem wuov Lugaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc lorz 10 yiemc oc. Lugaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc lorz 10 yiemc. Liuz hou mangc taux mbuo sienx Yesu mienh se buo dauh, mv baac maaih yietc dauh se benx Ziouv nyei oc. Mbuo mangc naaiv gorngv daaih naaiv ninh nyei waac-beiv oc, Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv, parable wuov oc, bun taux mienh oc. Mv baac mbuo mangc naaiv, yie gorngv nyei hoc dauh naaiv lungh different deix nyei oc. Mv baac mbuo mangc gaax ninh mingh bung wuov oc. Liuz hnangv nor yie haih mingh bieqc hnyouv daaih bing taux mv bung, mbuo mangc taux mv bung oc. Liuz Lugaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc lorz 10 yiemc gorngv mbuox mbuo gorngv, maaih nzunc maaih sienx, maaih siou-zingh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu, oix muangx ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaiv deix mienh, mengh dauh waaic nyei mienh, corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv, mingh lorz taux buatc dingx laaih wuov dauh daaih fai? Lorz buatc daaih, ninh a'hneiv haic, ziouc zorqv yungh ndapv jienv buoz-daauh nzuonx. Taux biauv ninh heuc ninh nyei gorx-youz caux laangz zaangc mienh daaih, mbuox ninh mbuo, Oix zuqc lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie nyei ba'gi yungh dingx laaih mingh wuov dauh yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo fih hnangv nyei, maaih laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic. Zungv gauh a'hneiv maaih 99 laanh kuv mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Fai se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn maaih 10 norm zingh, dingx laaih yietc norm, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz diemv dang daaih ziux jienv huotv ninh nyei biauv longx-longx nyei lorz norm-norm dorngx, lorz taux buatc fai? Lorz buatc daaih, ninh ziouc heuc mienh muoz-doic caux laangz zaangc mienh daaih, gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv oc, weic zuqc yie nyei zingh dingx laaih wuov norm yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv, mbuo mangc bieqc taux mv bung gorngv buo dauh sienx Yesu mienh, liuz yietc dauh se benx Yesu mienh oc. Mbuo mangc taux yie doqc mv deix Ging-Sou, mbuo mangc taux nor, mbuo buatc taux naaiv zungv gorngv taux gorngv, o, naaiv buo dauh sienx Yesu mienh nyei, fai yietc dauh benx Ziouv Yesu mienh nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv se dongh naaiv nor hoc naaiv dongh mv deix Faa^li^si mienh naaiv oc, Faa^li^si fin-saeng naaiv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux oc, liuz Ziouv Yesu gorngv deix waac-beiv mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv hiuv yaac gorngv ninh mbuo haaix nyungc ga'jienv jiex oc, weic zuqc mv deix Faa^li^si mienh naaiv, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv ninh mbuo fih hnangv nyei oc, ninh mbuo norm ziangh hoc naaic gorngv maaih dauh ba'gi yungh fai ni, maaih nyaanh dingx laaih fai ni oc, ninh nyei value bun mv deix ba'gi yungh naaiv gengh jaaix haic bun ninh mbuo nyei waac. Gorngv yietc dauh dingx laaih naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih guangc jienv oc, guangc nzengc ninh nyungc, ninh mbuo zuqc lorz duqv dauh ba'gi yungh, weic zuqc mv dauh ba'gi yungh nyei value se nyaanh nyei value oc, nyaanh nyei jaaix haic yiem nyaanh bung wuov oc, ninh mbuo zuqc lorz oc. Naaiv se gorngv taux guangc zuiz lorz duqv mingh zoux benx deix gorngv missionary nyei, mission nyei message oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux se mangc taux gorngv benx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh oc, se hnangv haaix nor different hnangv haaix nor oc. Liuz mbuo mangc taux mba'hnoi nor, zipv mbuo gorngv taux, mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo bun haaix nyungc naaiv baamh gen oc. And we as a Christian, what do we give to the world oc? Mbuo bun haaix nyungc naaiv baamh gen mienh? Mbuo mangc taux buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx Yesu nyei mienh oc, mbuo bun taux naaiv baamh gen mienh se dongh naaiv baamh gen ninh mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc ninh mbuo maaih hmuangx daaih torngv jienv ninh mbuo maengc, gomv jienv yiem ninh mbuo maengc, gunv jienv ninh mbuo maengc. Mbuo haih dorh dang mingh tengx ninh mbuo. Mbuo haaix dauh njang bun ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maengc oc, mbuo se benx dang naaiv baamh gen, bun taux naaiv baamh gen oc, bun ninh mbuo zuqc kouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv maiv lamh kaux, ninh mbuo maiv lamh kaux deix waac, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei njang. We reflect nyei light oc, mbuo se hinc nyei njang daaih yiem mbuo nyei maengc, daaih bun taux naaiv baamh gen mienh maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyei ninh mbuo maengc oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux se gorngv ndeic duih nor, buo dauh naaiv oc, buo dauh, daaih buo dauh naaiv, maaih buo dauh mienh sienx Yesu mv baac za'gengh maaih yietc dauh mienh benx Yesu nyei mienh hnangv oc. Mbuo mangc taux naaiv deix parable naaiv jangx gorngv naaiv oc. Mbuo mangc taux mv deix i norm parable naaiv, mv deix i norm waac-bei naaiv, i nyungc zungv maaih jaax-zinh nyei oc. Nyaanh yaac maaih jaax-zinh, mv daaih ba'gi yungh maaih jaax-zinh oc. Mv gunv maaih mbuo benx haaix nyungc mienh oc, da'faanh mbuo nyei nyaanh dingx laaih, mbuo za'gengh longc noic, za'gengh mingh lorz oc. Mbuo gorngv mbuo jiem limc, mbuo dangh nyei mbuo jiem, okay? Mbuo jiem limc oc, mbuo ndortv mingh ga'laaih mingh, mbuo mv zeiz huaang-huaang za'zaang nyei lorz, lorz taux buatc mbuo norm, mbuo zungv lorz taux buatc mbuo nyei norm jiem limc oc. Mbuo buatc mbuo nyei maaih haaix nyungc mbuo nyei lorngh, mbuo nyei lorngh huaang mbuo zuangx oc, maaih ngongh fai ni, maaih dungz fai ni, maaih saeng-kuv, saeng-kuv fai ni, fai maaih maaz fai ni oc, dongh mbuo gox deix mv baan nor, loz-hnoi ziangh hoc maaz naaic gengh jaax-zinh jaaix oc, maaz naaic hnangv lutv nor. Gorngv norm ziangh hoc naaic gorngv mbuo maaz dingx laaih ni, mbuo mv zeiz guangc jienv mbuo zuqc lorz mbuo maaz oc. Naaiv se bun jaax-zinh maaih value bun mbuo oc, mbuo mangc taux naaiv oc. So hnangv nor bun mbuo duqv ih hnoi mbuo mangc taux maaih buo dauh naaiv oc. Mbuo nyei maengc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx, mbuo benx Yesu nyei mienh oc. Mbuo benx Yesu nyei mienh naaiv mbuo zuqc lorz mienh, mbuo zuqc hnamv mienh. Naaic hnangv mbuo lorz mienh, mbuo hnamv mienh naaiv, oix zuqc mbuo hnangv mbuo hnamv mbuo nyei nyaanh fai dingx laaih mienh fai oc, mbuo nyei jiem dingx laaih mienh fai oc. Hnangv dongh haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv mbuo oix gorx, mbuo oix duqv gorx, mbuo longc gorx dingx laaih mienh fai, fai mbuo oix duqv nyei mbuo mauv jienv mingh lorz, mingh lorz oc, mbuo gengh nyueih jienv mingh lorz, jienv jienv mingh lorz naaiv oc. Mbuo nyei hnamv naaiv, mbuo nyei lorz bun Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo benx Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo zuqc hnangv naaiv nor mingh oc, fih hnangv nyei bun mbuo oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv maaih buo dauh, okay, buo dauh sienx Yesu mienh, mbuo mangc taux naaiv, beiv taux deix waac-beiv naaiv mangc taux yie buatc taux naaiv, buo nyungc cuotv daaih oc. Buo nyungc cuotv daaih se gorngv buo dauh oc, buo nyungc cuotv daaih naaiv. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux ninh se zoux gong mienh oc. Da'nyeic nyungc condemner, okay. Da'faam nyungc uninvolved oc. Da'yietv dauh mienh naaic haaix nyungc? Da'yietv dauh mienh naaic ninh benx Ziouv Yesu mienh oc, ninh sienx Ziouv Yesu mienh. Ninh mingh jiu-baang nyei mienh oc. Ninh longc hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh hnangv la'baaix nyei ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh haih nyei mv haih nyei ninh tov jiu-baang bieiv fai ni, tov fin-saeng fai ni oc, dorh jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh haih zoux haaix nyungc ninh mingh zoux oc. Naaiv se zoux gong nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh buatc mbuo jiu-baang fai ni, qiemx zuqc haaix nyungc fai ni oc, ninh mv gorngv jiu-baang. Ninh buatc jiu-baang qiemx zuqc norm dorngx, oix zuqc maaiz haaix nyungc fai ni, ninh mingh zoux gong kouv nyei, ziev jienv gong zoux, jutv jienv jaav njiec bun yietc kuiz, lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh daaih maaiz bun jiu-baang. Buatc jiu-baang norm dorngx waaic fai ni, ninh maaih ziangh hoc ninh zorqv, ninh maiv ziangh hoc ninh yaac lorz duqv ziangh hoc daaih mingh zorc jiu-baang fai ni oc, tengx jiu-baang fioux jiu-baang fai ni oc. Gorngv mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang doic, maaih deix mv daaih zoux leiz-baaix lorz deix mv buatc naaic, ninh yaac yiem biauv daux gaux, daux gaux, ninh yaac lorz taux oc. Mangc gaax, o, yiem biauv maaih suiv lorz deix mv buatc taux gorngv waac oc. Naaiv se mv dauh se benx Ziouv Yesu nyei mienh oc. Fai maaih deix ninh haiz lorz deix mv maaih, o, haiz fienx gorngv ndortv gong mi'aqv, mv daaih mingh ndortv gong mi'aqv, kouv haic ninh oc, ninh hmuangv doic kouv, nyei hnaangx kuv. Ninh benx Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mingh nziaauc, dorh jienv ga'naaiv, maaih jienv ga'naaiv mingh bun ninh mbuo, mv zuqc gorngv ngorc hnaangx, mv zuqc gorngv ngorc nzauh oc, yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hnyouv, maiv baengh orn ninh mbuo hnyouv naaiv, bring oc, dorh jienv ga'naaiv mingh bun ninh mbuo, yaac dorh jienv daux gaux bun ninh mbuo, dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Gorngv ninh haiz fienx gorngv mienh gorngv yiem morz, mbuo nyei mienh nyei morz, mbuo jiu-baang mienh nyei morz, mv baac baengc jienv morz buoz jienv wuov, ninh yaac, ninh ganh yaac oix mingh. Mienh mbuox taux ninh yaac za'gengh mingh tengx mienh daux gaux, mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, gorngv waac orn ninh mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv se mv dauh se benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh za'gengh sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac se ninh benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mienh oc, ninh mingh taux, ninh mingh zoux deix jauv nzengc. Mv baac maaih mienh zuqc gorngv, o, mienh, mv dauh mienh naaiv mingh taux oc, maaih ziangh hoc taux tengx ninh mbuo daux gaux liuz, fai mingh nziaauc ninh mbuo liuz, m'dorh ga'naaiv bun ninh mbuo liuz, za'gengh mingh fioux jiu-baang fai za'gengh mingh dox jiu-baang fai oc. Mv baac maaih mienh gorngv, haih maaih mienh gorngv taux waac bun taux gorngv, o, mienh, dauh mienh naaiv mv yaauc fai, dauh mienh naaiv lueic fai, dauh mienh naaiv mv hnamv mienh fai oc. Mv baac ninh mv maaih guaix nyei hnyouv yiem ninh hnyouv. Ninh maaih compassion yiem ninh hnyouv oc. Ninh maaih korv-lienh nyei hnyouv yiem ninh hnyouv. Ninh maaih noic yiem ninh hnyouv, okay. Ninh maaih persistent oc, diev jienv kouv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv dauh se sienx Tin-Hungh nyei, mv dauh se benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mangc gaax gorngv, he belong to Jesus oc. He just not a believer, but he belong to Jesus. So this is a different oc. Naaiv se mv fih hnangv oc. Mbuo se benx Yesu nyei mienh oc, fai mbuo sienx Yesu nyei mienh, okay? Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv se mbuo benx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh naaiv oc, mbuo mangc taux naaiv buo dauh naaiv se buo dauh one third nor oc, gorngv buo gouv yietc gouv benx Yesu nyei mienh hnangv. Wuov deix i gouv naaic se sienx Yesu mienh hnangv nyei oc. Mbuo mangc taux se fingx taux bung. Mbuo mangc taux naaiv buatc naaiv deix parable deix i norm waac-beiv naaiv, mbuo mangc taux mv daaih ba'gi yungh ziouv fih hnangv. Mv dauh sieqv dorn fih hnangv, ninh se dingx laaih naaiv, hnangv mv dauh benx sienx, benx Yesu nyei mienh mv dauh naaiv oc. Benx Yesu nyei mienh mv dauh naaiv, ninh oix zuqc maaih noic. Ninh za'gengh nyueih jienv lorz, oix zuqc lorz taux buatc. Ninh sienx Tin-Hungh za'gengh sienx oc, sienx jienv mingh. Tin-Hungh nyei gong ninh gengh maaih noic nyueih jienv zoux jienv mingh, lorz taux duqv zoux taux duqv oc, bun Tin-Hungh nyei hnamv taux duqv bun taux dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc wuov deix, ndortv gong fai ni, maaih baengc fai ni, jiu-baang fai ni, laangz zong fai ni, dongh hiuv Tin-Hungh wuov deix, ninh maaih noic zoux jienv zoux jienv zoux mingh, diev jienv diev mingh, ninh za'gengh buatc oc, buatc ninh nyei hnyouv, buatc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv nor, buatc Tin-Hungh nyei eix hnangv nor, ninh za'gengh zoux jienv mingh oc. Maaih da'nyeic nyungc oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gorngv condemner wuov deix naaiv, sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix naaiv oc, dongh wuov deix naaiv ninh mbuo zoux gong deix, mv zoux gong deix wuov oc, mingh jiu-baang nyei yaac mv mingh jiu-baang nyei wuov deix. Da'faanh ninh mbuo buatc haaix dauh zoux mv horpc nor ninh mbuo gorngv aqv oc, zoux mingh nor ninh mbuo gorngv aqv deix wuov oc, dongh nyungc oc, dongh wuov deix naaiv, okay, ninh mbuo gorngv naaic gorngv ciouv, okay, maaih longx nyei yaac maaih, maaih ciouv nyei yaac maaih oc. Maaih deix ninh mbuo buatc seix nyei lorqc, okay, mbuo jiu-baang haaix dauh zoux dorh nzung fai ni, fin-saeng fai ni, mienh gox mienh fai ni oc, mbuo jiu-baang doic fai ni oc, ninh mbuo nyei maengc naaiv ninh mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh maaih ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc oc. Maaih ziangh hoc ninh mbuo nyei doic baeng zuqc ninh mbuo fai ni, baamh gen baeng zuqc ninh mbuo fai ni oc, fai ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc kouv nyei maengc ziangh hoc, Saadaan gengh borqc zuqc ninh maengc ziangh hoc, ninh mbuo sienx fim zoqc nyei ziangh hoc oc, mau nyei ziangh hoc naaiv oc, ninh mbuo zoux nyei jauv daaih mv puix fai ni oc. Mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo zoux horpc aqv, mv baac ninh mbuo cong-mengh oc, ninh mbuo cong-mengh mingh mv gaux fai ni, ninh mbuo qaqv mingh mv gaux fai ni oc, ninh mbuo zoux mv taux dorngx fai ni. Dongh wuov deix da'nyeic oc, da'nyeic dauh sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh naaiv, ninh mbuo dauh daaih gorngv aqv, okay, meih yaac zuqc nyei hnangv nor. Goux meih zoux fin-saeng oc, gorngv taux meih zoux fin-saeng, meih yaac zuqc nyei hnangv naaiv dorh mienh oc, meih zuqc nyei hnangv gorngv waac dorh mienh oc, meih zuqc nyei hnangv nor jiu-baang waac jiu-baang laaix. Nyei gorngv meih dauh mienh gox mienh ni, meih tengx nyei fin-saeng ni oc, meih yaac maaih naaiv norm waac gorngv oc, lorz naaiv norm waac gorngv, mbuo nyei jiu-baang la'hopv ni oc, meih gorngv jiu-baang la'hopv gorx, mienh lueic gorx, mv fioux mv zoux oc, mv nyungc naaiv oc, ninh dorh daaih gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh mingh buatc haaix norm dorngx, la'fapv njiec haaix norm dorngx jomc gorqv, njiec haaix norm dorngx, mbuo mingh nyopv, mingh fioux, mv zeiz oc. Ninh se gorngv hnangv nyungc oc. Deix nyungc-nyungc zeiz nyei fai mv zeiz oc? Mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei jiu-baang, mbuo hnamv mangc gaax mbuo laangz zong oc, mbuo ganh fih hnangv nyei. Ih hnoi mbuo zaah mangc gaax, mbuo se dongh haaix nyungc oc? Mbuo se sienx Yesu nyei mienh fai? Fai mbuo se benx Yesu nyei mienh oc? Mbuo zaah mangc gaax norm dorngx ih hnoi mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo mangc taux naaiv. Liuz mbuo mangc gaax mbuo benx haaix nyungc mienh oc, the uninvolved, okay? Aengx maaih da'faam dauh mienh naaiv, okay, da'faam dauh mienh naaiv sienx Yesu nyei mienh oc. Sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei, norm a'titv ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei oc. Mv baac maaih haaix nyungc ninh mbuo mv involve, okay? Fongc horc nyei, ninh mv oix fongc horc fai? Fioux jiu-baang, mv oix fioux jiu-baang fai oc? Mienh maaih baengc mv mingh tengx daux gaux fai qiemx zuqc mv tengx oc? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx jienv Tin-Hungh nyei, okay? Ninh mbuo zipv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv nyei. Ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix, duqv kungx maiv hnoi mingh zoux leiz-baaix, mv kungx maiv hnoi mingh zoux leiz-baaix oc. Ninh mbuo mv involve yiem Tin-Hungh nyei maengc, mv involve yiem Tin-Hungh nyei gong oc, yiem ninh mbuo maengc. Se oc, mbuo nyei jiu-baang, mbuo ganh naaiv, mbuo jiu-baang mbuo sienx Yesu mienh naaiv oc, maaih buo nyungc, maaih buo dauh oc, buo nyungc mienh oc, buo dauh mienh. Mv baac maaih yietc dauh za'gengh benx Ziouv Yesu mienh hnangv oc, gengh zoqc nyei oc. Maaih hnangv nor, mbuo naaic mangc taux naaiv, naaiv mbuo hnangv haaix nor oc? Mbuo hnangv haaix nor haih benx Ziouv Yesu nyei mienh oc? Mbuo buatc taux naaiv mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih zoux oc. Da'yietv nyungc mbuo hnangv haaix nor benx Ziouv Yesu mienh. How, the first thing, how do we know we belong to Jesus, or what can we do need that we belong to Jesus oc? Mbuo have to have compassion, okay? Mbuo naaiv hiuv duqv gorngv mbuo haih benx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo se gorngv benx sienx Yesu nyei mienh hnangv oc, mv baac mbuo benx Ziouv Yesu mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc maaih hnamv nyei hnyouv, okay? Mbuo zuqc maaih hnamv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc deix Ziouv Yesu, mbuo mangc Ziouv Yesu naaiv, ninh gorngv deix waac-beiv oc, mv zeiz gorngv before ninh gorngv waac-beiv mbuo doqc jangx taux naaiv oc. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu, mangc gaax mv deix mienh waaic mienh oc, mengh dauh waaic mienh. Ninh mbuo caux hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh mbuo caux hnyouv mingh muangx Ziouv Yesu, ninh mbuo caux hnyouv sienx Ziouv Yesu. Dongh maaih hungh jaa yaac mv oix. Dongh gorngv buoqc zaangc bieiv deix, Faa^li^si deix buoqc zaangc bieiv deix religious leader naaiv, ninh mbuo mv oix Ziouv Yesu. Ninh mbuo yaac zuqc mv muangx wuov deix, ninh mbuo zuqc mingh muangx, zuqc mingh nitv Ziouv Yesu zuqc, weic zuqc Ziouv Yesu maaih compassion bun ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh ninh mbuo, Ziouv Yesu hnamv ninh mbuo. Ziouv Yesu mv zeiz gorngv njiec taux naaiv gorngv, Hei, mbuo deix mienh waac mienh, mbuo deix zuiz-mienh naaic, mbuo mv zeiz naaiv fatv yie. Daaih caux jienv yie nor nziaauc caux jienv yie nyei hnaangx aqv. Yie benx zuqc mbuo nyei guanh mi'aqv, mbuo nyei la'hopv nyei, mbuo nyei waac nitv zuqc yie mi'aqv, guoqv zuqc yie mi'aqv oc. Ninh mv hnangv nor gorngv deix, ninh mv daaih dingv deix gorngv deix oc, gorngv deix dorngc nyei jauv fai mv benx nyei jauv oc. Ninh dorh ninh hnamv daaih bun mv deix, korv-lienh mv deix hnangv. Ninh njaaux mv deix, ninh dorh mv deix mienh, okay. Hnangv nor ninh se maaih compassion oc. Ninh maaih compassion, okay. Ninh maaih compassion. Hnangv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh nor fih hnangv nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kouv, okay. Mbuo ceix jiu-baang kouv. Mbuo maiv zoux hnyangx dorh nyei gong kouv oc. Mbuo liuc leiz jiu-baang kouv oc, mbuo liuc leiz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh naaiv kouv. Mbuo gunv mbuo zoux ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei maiv ziangh hoc mbuo yaac zoux. Nyaanh maiv maaih, mbuo zuqc hoic bun jiu-baang. Mv baac maaih mienh aeqv, daaih gorngv mbuo fai daanh mbuo, mbuo yaac mv qiex jiez ninh mbuo, mbuo yaac mv nouz ninh mbuo, mbuo yaac mv nangx hnyouv ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo maaih compassion bun ninh mbuo. Mbuo daaih zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daaux nzunc, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih hnyouv baac ninh mbuo bueix morz fai ni, oc, ninh mbuo maiv nyanc fai ni, mbuo yaac mv korv-lienh taux ninh mbuo. Ninh mbuo maiv lamh kaux fai ni, mbuo dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv taux ninh mbuo, dorh bun taux ninh mbuo oc. Naaiv se mbuo benx Tin-Hungh mienh. Naaiv se mbuo maaih compassion bun taux ninh mbuo. Naaiv se mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, okay? We belong to Jesus oc. Not just gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, but mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh nyungc oc. So da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux effort, right? Effort, okay? Effort naaiv, nor hoc zeiz gorngv jangx cuotv joux waac nyei oc, effort oc. Mbuo zoux nyungc yaac mbuo zuqc maaih noic oc, se maaih noic, zuqc diev jienv zoux oc, maaih noic. Mbuo mangc gaax, okay, mbuo buangh zuqc nyei jauv, Ziouv Yesu buangh zuqc nyei jauv, okay. Ninh hiuv ninh buangh deix Faa^li^si gorngv oc, gorngv doqc ninh, ninh mienh dauh deix ninh mv gunv taux, ninh mv bioux taux. Ninh jienv jiex ninh muangx ninh die nyei eix, okay. Ninh muangx ninh die nyei eix, ninh die paaiv ninh njiec naaiv daaih zoux. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc muangx mbuo Ziouv Yesu nyei eix, ninh paaiv mbuo zoux nyungc oc. Dongh ninh oix nzuonx tin-dorngh wuov, ninh paaiv mbuo zoux nyungc oc. Ninh paaiv mbuo dorh ninh nyei hnamv bun gorqv naaiv lungh ndiev mingh, dengv ninh mbuox oc, dengv ninh die nyei mbuox, dengv Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex leiz, njaaux ninh mbuo nor. Mbuo nyei oc, mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo, paaiv taux mbuo. Hnangv mbuo zaangc Ziouv Yesu muangx ninh die nyei waac paaiv bun ninh, mbuox taux ninh nor, ninh ei jienv zoux oc. Mbuo zuqc make effort, okay? Hnangv deix yungh dingx laaih naaiv fih hnangv nyei. Mv deix jiem dingx laaih, mv norm zingh dingx laaih naaiv fih hnangv nyei oc. Mv deix, mv dauh jangc ba'gi yungh ziouv fih hnangv. Mv dauh sieqv dorn yaac fih hnangv. They make every effort, right, to look for that lost thing in their life, even though it's money, or the lamb, or the sheep. Okay? They make every effort to look everywhere for it oc. Ninh mbuo guangc dengv, okay? Yungh juov dauh ninh mbuo guangc dengv, mv gunv taux yiem haaix dauh, ninh mbuo gengh mingh taux lorz mangc ziangx lorz daaih buatc dauh, okay? Fih hnangv nyei, norm zingh laaih ninh maaih juov norm zingh nyei ndau, ninh jienv norm zingh oc, mingh lorz daaih buatc norm zingh. Mbuo yaac zuqc mingh lorz, mbuo zuqc mingh hnyouv naaic mbuo zuqc lorz. Mbuo zuqc benx taux duqv Tin-Hungh nyei mienh, okay? Mbuo zuqc benx taux duqv Tin-Hungh nyei mienh. Gunv mbuo maaih haaix nyungc daaih camv nyei mbuo nyei maengc fai ni, mbuo maaih haaix nyungc camv fai ni, mbuo yaac mv duqv la'kuqv. Camv taux mbuo nyei maengc mbuo kuh yiem nyei ziangh hoc oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, okay? Gorngv mbuo gorngv, o, mbuo maengc kuh yiem, mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, yie ganh nyei experience aqv, nor hoc naaiv, okay, mbuo ganh nyei maengc maaih njien-youh nor, mbuo gauh la'kuqv Tin-Hungh, okay? Weic zuqc mbuo njien-youh mingh, mbuo mv jangx zuqc Tin-Hungh, okay? Mbuo mv qiemx zuqc nyungc mingh, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mingh. Mv baac dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo horpc zuqc gauh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh bun mbuo mv zuqc buangh zuqc zeqc naanc, mv buangh zuqc kouv, mv buangh zuqc ngorc nyei jauv. Mbuo zungv gauh zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo fu'jueiv yaac mv baengc, mbuo domh mienh mv baengc, mv maaih haaix nyungc kouv taux oc, buatc taux mbuo. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac samx taux mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc ba'laqc njien-youh, Tin-Hungh ba'laqc hnamv haic mbuo, ninh fuqv ba'laqc bun haic mbuo, ninh qaqv ba'laqc beu haic mbuo, goux haic mbuo nor, mbuo la'kuqv ninh, mbuo mv lorz mingh. Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv hnangv nor, mbuo la'kuqv ninh, dongh mbuo buangh zuqc, okay? Mbuo buangh zuqc fu'jueiv mbuo baengc fai ni, mbuo domh mienh mbuo baengc fai ni, mbuo ganh mbuo baengc fai ni, mbuo buangh zuqc mbuo ganh kouv fai ni, ziangh hoc mbuo ganh naaiv ziangh hoc fai ni, okay? Mbuo nyei life dongh mbuo haiz maaih kouv ziangh hoc aqv, facing difficulty oc, dongh mv deix naaiv struggle yiem mbuo nyei life naaiv, nor hoc mbuo jangx zuqc Tin-Hungh, okay? Mbuo mv gorngv jangx zuqc Tin-Hungh nor, oh man, I'm so happy, you know, my life going well, haiz everything going well for my kid, my business, everything going well naaiv, mbuo mv jangx zuqc norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv, mbuo daaih haiz kuh yiem gorngv maaih mengh hnangv. Mv baac mbuo yietv ndortv zuqc norm ziangh hoc naaiv, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo daux gaux, gaux Tin-Hungh, mbuo tov ninh tengx mbuo, okay? Mbuo nyei maengc hnangv nor mbuo daaih hiuv gorngv, o, mbuo nyei youh ziangh hoc naaiv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh naaiv, se weic naaiv hnangv nor oc. Mbuo jangx zuqc oc, mbuo jangx zuqc sang gueic nyei, oh man, Mbuo zungv dongh mbuo njien-youh ziangh hoc mbuo zungv la'kuqv ziangh laengz zingh Tin-Hungh oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo jangx zuqc gorngv mbuo leih go Tin-Hungh oc, mbuo mv laengz zingh ninh m'zing bun mbuo, okay. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, persistent, okay, nyueic jienv mingh fai nyueic jienv mingh oc, nyueic jienv zoux Tin-Hungh gong fai nyueic jienv, nyueic jienv mingh oc. Maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mbuo nyei buonv-sin maaih baengc mau fai ni? Mbuo nyei buonv-sin maaih nziaaux jorm daaih taux mbuo normh fai ni? Zoux mbuo normh jorm oc. Zoux mbuo normh jorm, mbuo normh daaih maaih i norm normh daaih hnangv nor gorngv naaiv yiem bung daaih buonc cuotv bung duqv mi'aqv oc. Maaih hnangv nor mbuo daaih zuqc persistent jienv mingh. We make effort, mbuo zuqc maaih noic diev jienv mingh. Mbuo zuqc nyueic jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong mingh. Mbuo se haih benx Tin-Hungh nyei mienh. Mouz nyei maengc naaic gorngv maaih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong benx Tin-Hungh nyei mienh naaic, easy naaic, easy, okay. The moment you make a commitment oc, to do the will of our Father, Lord Jesus Christ, okay. The moment mbuo gorngv mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh naaic, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo longc hnyouv zoux ninh gong naaic, mbuo maaih ging-borqc jauv daaih ging-borqc taux mbuo nyei maengc, ging-borqc taux mbuo nyei sienx fim, ging-borqc taux mbuo hmuangv doic, baeng taux mbuo njiec, baeng taux mbuo ndortv, baeng taux mbuo sienx fim namx, bun mbuo mv oix zoux, mv oix benx ninh nyei mienh oc, mv oix zoux ninh gong, mv oix muangx ninh waac yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo kouv, bun mbuo guaix taux ninh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei baamh gen mbuo naaiv camv haic oc, mbuo gorngv buo gouv, maaih yietc gouv se benx Ziouv nyei mienh, maaih i gouv se benx sienx ninh nyei mienh oc. Mbuo mangc dongh wuov deix se mv sienx ninh, mv hiuv ninh mienh deix mbuo daaih hiuv nyei oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux, okay, mbuo mangc taux mingh mv bung, mbuo mangc taux naaiv noic jauv, okay, mangc taux compassion nyei jauv oc, mangc taux ninh nyueic jauv, mbuo mangc taux mv bung ndau, mbuo mv zingh hnoi oc, mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux mv dauh ba'gi yungh Ziouv nyei oc, compassion. Mbuo mangc taux mv dauh ba'gi yungh Ziouv nyei effort oc, mbuo mangc taux ninh ganh persistent, lorz buatc ninh nyei ba'gi yungh naaiv hnangv nor. Fih hnangv nyei bun taux dauh sieqv dorn, mbuo mangc bieqc ninh mbuo persistent, mangc bieqc ninh compassion, okay, mangc buatc ninh mbuo effort, dongh ninh lorz ninh mbuo dingh laaih nyei mienh, okay. Ih hnoi mbuo gorngv nyei buo dauh se buo dauh oc, buo dauh yietc duih naaiv. Buo dauh se maaih yietc dauh benx Ziouv Yesu nyei mienh, maaih i dauh se sienx Ziouv Yesu mienh oc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Do we belong to Jesus, or are we just a follower? Do we belong to Him? Is the kingdom He built belong to us? Fai oc, fai mbuo se gan jienv mingh hnangv, gan jienv ninh mienh hnangv oc. Mbuo zuqc zaah mangc, mbuo zuqc hnamv mangc taux norm dorngx. Mbuo zuqc mangc taux norm dorngx. Gorngv mbuo benx ninh nyei mienh nor, mbuo maaih compassion yiem mbuo nyei hnyouv. We will make every effort to bring that compassion, to bring that love to the world, to the people who need it in their life oc. We will keep persisting oc, persistent oc. Mbuo zuqc borngz jienv mingh, nyueic jienv mingh. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc hnyouv kouv fai ni, mbuo nyei maengc maaih daaih njien-youh fai hnangv, maaih kouv fai hnangv oc, mbuo zuqc persistent, mbuo zuqc kaux wuonv, kaux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dauh dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc se oc,